Makan barang di pintu je lah, nanti makan. Makan karajo. Capek lah, Pin, ah. Ka sawah kan, ah. Makannyo banyak. Tunggulah. Iko minta pitih ka apak ang deh. Ni makan-makan karajo ang tu. Gua makan, makan, makan sambil gadang nah. Di jendela nyo minta makan, capek lah. Wah, kelaparan nyo. Alah, nah, ka sawah, nah. Lah, nah, lah, lah, lah. Alah. Alah. Alah, makan ang tu, nah.